Sôn am swyddi. Rôl Cynorthwyydd Meithrinfa. Dyma Rhys. Ac mae'n gynorthwyydd Meithrinfa. Mae Rhys yn gweithio i Meithrinfa tŷ hapus yn Abertawe. Mae Rhys yn mynd i ddangos rhai o'r pethau mae'n ei wneud yn ystod y diwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni. Mae Rhys yn gofalu am fybanod y phlant ifanc. Mae'n cynllunio pethau fel i'w gwneud gyda nhw'n ystod y dydd i gadw'r plant yn brysur ac yn hapus. Mae Rhys yn paratoi bir brydau a diodydd i'r babanod ac yn sicrhau bod y feithrinfa yn cael ei chadw'n daclus. Mae'n rhaid i Rhys hefyd ofalu am y plant a'i cysuro os ydyn nhw'n sâl neu'n anhapus. I wneud y swydd hon, mae angen i chi fod yn amyneddgar ac yn bwyllog, mwynhau bod gyda babanod a phlant ifanc, bod y llawer o egni a syniadau i gadw'r plant yn brysur. Mae angen i gynorthwyydd Meithrinfa hefyd sicrhau ei bod yn cadw plant yn ddiogel, gweithio fel rhan o dîm. Mae Rhys wrth ei fodd yn gweithio fel cynorthwyydd meithrin, oherwydd mae'n mwynhau bod gyda'r plant bob diwrnod a'i gweld yn newid a datblygu. Os ydych chi eisiau siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swydd, cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn a 0800 228 4844 neu gallwch chi cael sgwrs ar-lein gyda ni ar ein gwefan yn gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch post@gyrfacymru.lliw.cymru a chwiliwch amdanom ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, Twitter, YouTube, Facebook a LinkedIn.